Nagosogeire na endo mwancho murigire begeta seni Kiandizi TV cyaragira cinsa isato ciabono botuko citariki 14 Jomotenyo gatano rituko rya Jumapili ande onsi asogena takabo kwego kya munembero belyo ayegeta seni Kiandizi TV ngoko warigania ase enchira yoboikirano nyarego sanga amona inche amangana amaya cinsa isato ciabono botuko na manga nyareko ba igagwatika kurucinsemo gati yabo omuraibwense Dr. William Ruto omugorobo bono niganyara ko bagakomerana amona baralia kurwa chinyomba cyo burali eligo kwanera emerobele serikali ya Kenya kwanza nyareko bagekobeka koenekia anene buna nyareko bagekirani chira senyomba yobora ya State House obotukobarero no omurayo ibwensa nyareko bakobwatoka engwana yaye igoro ya emerobelyo ya serikali ya nyareko bagekobeka nabo igonyora lituko lya lero ne lituko lya Bible abasubati Mother's Day ase abasubati banyarako bagochengera lituko elio imeyense Kenya go ime isiko yense ya Kenya gatie yanda manga toka litoko boto kwariga liro botuko bwalero litoko bwatare wetera ase omonwa bwe manyereri gakoro kwa Joshua auteliterana ngoro kwa Josephat Amisi nkwera nande ase kero getali getambe liro nyarako batoko manyania amange inganyareko bagagwateka Ama yayo mwancho murigire naboko yabwate gwetera ase mitandao ya ito ya Facebook Ndizi TV News Digital nabo yogwetera ase YouTube Ndizi TV News kanye onyareko bagokwemanya amange nganyarire koba gagwateka litko lya rero citariki 14 cyakera omutenyo gatano kero umwaka nigo ense engimeko nyarako bagego changera anene litko lya Bible abasibate ose Mother's Day aseboigo abange bakonyarako bagweso kiana gukwanera ebitambokero abasibate banyareko bagakora asobugima boko egenderia kera lituka bange ba abantu nigo banyarako bagotuma anene cyujumbe cyo kubaganira amaya abaibuli abasibati na kubakaranga mpya mono sebitambukero abagenda takaba bakwira asobugima bwabo ime county ya Kisii lituko elinigo lya nyarako baligo chengerwa ase egeti kelia Kenya Trago Stadium egego toka ime constituency ya Nyaribali chache me ward ya ibeno asomego nyarako bagokora gwano mu first lady we county ya Kisii mei kwamboka Simba aseboigo gati yemero belia nyarako bakorekana nechigosori au na boigo chi sekta au che serikali chanyara kwa chigo ikirana segetie kyo eliokone kiabuna anene obokoreri au bwe serikali bwanyare kwa bogo ikera abamenyi ase chinsemo echo toligera litorore ayanyara kwa bakorekana ase egeti kyo Kenya Trago Stadium inga omosaki oito dipo no nyara kwa bago ikagaria anene na gotoletera chibiche chinga chanyara kwa bago korekana ase egeti Kenya Trago Asante sana. ase omoyega oyoyubo igonyara ko korekana ase egeti Kenya Trago Stadium omosaki oito amangana Brighton makorera nyara ko bagawikira nagwo ase boiganyara ko bagakwana nagati yabasubati banyara ko bagawikira naso moyego iyo ase banyara ko bagosegeta serikali nyara ko bagekwendeke nyara ko bagekwena nobo konye boisaine eliogosira abangena banyara ko bakwegendereria ase obugima bwabo bwa keralitu ko bakoragwa na Vicky Onderi oyoboretie ekerogo kyo
women rep ime county ya Kisii asobochori bwanyate ko babogwete nabo igo Julia Nyamao nigo baburirie serikali anene nyare ko bagusira sector yobochenu iye koimokereria eketambukero kyo kwanekia buna abangina banyare ko bakonyeka chinga kichuru iboro ekero banyare ko bagutarira chinya gitari bune cyo Brighton Makori no roboti oruo Kobatikana nogochengera kweritko olia bamama asensengima nikobono moroberio yo gosomoyo yo korekana asensemo ya nyantrago yere sewodi yebeno. Today is Mother's Day. Igongoteba pongezi sana esabangina bonsipi litukolia lero nkuba wisheria ba mama bonsipi happy Mother's Day Kenya ngima diaspora asimwabeta bagusiboti abo mama baitu gati yabaswati twakwana barabo bakora wana fikyondeli na Julia Nyanchama nigobono batogire litukelio anekrobate biro nimero belio netakere kobe kwa irigo sira aba mama no nyenekero bakwibura amangana ariyo gosiria bangina cinga kichiri bago transit kuruko bomusu batyomoke gochieso koba omungina yani koba ngina muntu abangina nabange twabere tokora bagosiria magimabo